the coffee industry is still growing and competition between cafes is becoming even more intense. Dunkin' Donuts projects the image of a donut shop more so than a coffee shop. And as such, other places than Dunkin' most often come to mind when people are looking for a place to have coffee. Mission: encourage people to choose coffee at Dunkin' Donuts. The terrible traffic congestion in Seoul results in people commuting to work primarily via public transportation, on buses and subways. These people are busy, and so they stop by cafes on their way to work. How do we approach these people? Idea: release the aroma of coffee along with radio advertisements. After analyzing the Dunkin' Donuts jingle, we created a machine that releases a coffee aroma. The machine is triggered only by the sound of the Dunkin' Donuts jingle. This jingle was inserted at the top of the Dunkin' Donuts radio ad. When a Dunkin' Donuts ad plays on the radio, a coffee aroma is simultaneously released. Those who noticed the aroma while listening to the ad exhibited some surprised responses. Through positioning, when they exit at their bus stop, they see the Dunkin' Donuts shop in front. Dunkin' Donuts. 오빠 것도 사왔어. 우와, 근데 어디 커피야? 향이 참 좋다. 바로 요 앞에 있는 던킨. 던킨 커피가? Results: more than 350,000 people experienced the ad during the campaign. Visitors increased 16%. Sales of Dunkin' Donuts located by bus stops increased 29%. The ideal result is that people are now starting to think of Dunkin' Donuts when they think of their morning coffee. Coffee and donuts. Dunkin' Donuts. تشوفون هذا البس صبينا عليه ولو نصيب بالحياة. سبحان الله. شايفين
صبينا عليه العمود كاين داخل قلب العمود. يا سبحان الله سبحان الله. هذا بالنسبة للعمود. صبينا البارحة ومشينا مثل العادة يعني، صبينا السقف مع العمدان، وجينا اليوم نفك العمدان، حصلنا بس بآخر العمود مصبوب عليه، وقاعدين نكسر بالعمود تاني نغذى البس. هذا البس يبهدل بهدلته شلون، بهدلت البسيسي، الله المستعان. قرب ينفذ البس من المصيبة، لا تكسر رجلك. الدفاع المدني. الدفاع المدني. انا كنت داقين عليهم يجون. يخافون حرام. بس شوي شوي. قرب يطلع. قربنا نهربك وصره. الشعر اسحب رجله شوي ما عليه. شو هو يضبط حاله بس يفلت. لا تكسرها ترى هاي الزاوية. 10. ما أطول عمارة في العالم؟ أعتقد هو برج خليفة في دبي. إجابة صحيحة. لنتابع الشاشة. نبدأ. ريهان تفضلي، ما اختيارك؟ أختار الدرجة 20 بأي لون؟ باللون الأحمر. اذكري 3 دول عربية ساهمت في البنك الآسيوي للاستثمار في البنى التحتية. مصر أولا، ثم السعودية، تؤديني اسم واحد فقط. مصر والسعودية. الإمارات. إجابتك صحيحة. لنتابع الشاشة. نبدأ. معلولو. سأختار درجة 10 وأصفر. من هو أول عربي يحصل على جائزة نوبل للآداب؟ للجائزة الآداب. آداب. محمد السعودي. متأكد؟ أنت متأكدة؟ للأسف الشديد لنتابع الشاشة. ما زال توجد 3 أسئلة. نبدأ. 20. سوف هذا جهاز يشعر بألم. 20. شاعر. أعرف أن هذا الشعر هو واحد من المعلقات، لكن تعرف جواب؟ أنا آسف جدا. آسف لا تعرف. نعم. أوكي. الآن نتوجه إلى جمهور ما يعرف. يا شاب وسيم ولطيف، تفضل. أبا القاسم الشابي. نعم إجابة صحيحة. شكرا سعد سفير سعود. لنتابع الشاشة. مستعد؟ لنرى من يكون أسرع. نبدأ. سمين تفضلي. 30 باللون الأحمر. ما هو أول عربي يحصل على جائزة نوبل؟ نجيب محفوظ. ممكن تقرأين جيدا لهذا السؤال؟ لا أعرف. أنا آسفة جدا. لنتابع الشاشة. فرصة واحد فقط الآن. ستة.
يبدو أن هذا السؤال صعب. سأحاول. قبل النقل كان الموعد دقيقة جدا. كل سنة نفس اليوم، وبعد النقل يوم واحد متأخر. كل سنة يوم واحد متأخر. متأكد. إجابة صحيحة. متابع الشاشة. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا المقطع صائد آسيوي بسيط شاف سائح هو وزوجته حاصرتهم الطين، ما أرضاه المنظر، راح يساعدهم. أخذ معدات التصوير أول شيء اللي سعرها بالشيء الفلاني، كان بالإمكان يأخذها لكن نفسه الحرة ما رضت، ورجع حاول ينقذهم. لقى الموضوع صعب، الرجال مسن وثقيل وما هو بقادر يسحبه، ورجله غاطسة بالطين. ترى في غيره في الموقع نفسه، لكن ما تعلموا من الفطرة السليمة وما عرفوا معنى إذا كانت النفوس كبيرة تعبت في حملها الأجساد. صاحبنا قرر أنه يأخذ متعلقات الحرمة السيدة عشان يساعدها هي الأول، ويفضي المكان عشان يسهل عليه أنه يساعد الرجال. ودى الأغراض والشنطة ورجع ثاني يحاول ينقذهم، رغم أنه كان في إمكانه يسرق المتعلقات اللي في الشنطة وأكيد فيها أشياء ثمينة. أما اللحظة هذه فوالله أعجز عن التعبير عنها، أو حتى ماذا
شوف روعة الإنسانية والبطولة. عمل من جسده لوح لإنقاذهم. ما فكر منهم وش أصلهم وش جابهم بلدنا. أعتقد أنه مزروع في داخله وبالفطرة كذا. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. الناس جميعا. ونعتقد أنه يشعر أن هذول الكبار بمنزلة أبوه وأمه. لا إله إلا الله. عجيب. الآن جسده في الطين لكن نفسه كبيرة في السماء. الحمد لله ما راح تعبه. طلعوا الزوجين. يا ترى ساومهم ووقف عندهم يناظرهم كم بيعطونه؟ مستحيل. مستحيل. هذا شخص مختلف عن العالم. مختلف عن العالم اللي يجرون وراء المادة والمقابل. كم تعطيني؟ وش لي؟ وش عمولتي؟ انصرف. راح بكل بساطة. أبد. سوى اللي عليه ومشى. وبكل شموخ وبكل كبرياء. يا سبحان الله. وإن كانت أقدامه في الطين. I'm Paul on behalf of Graveyard Shift. This is the story of a woman frozen solid who miraculously escaped death. Now, Jean Hillard was a 19-year-old woman. She was driving home in the midnight hours on December 20th, 1980 in rural Minnesota when her car skidded off the road. Shaken and alone, she was unable to restart the car, and with little choice, she began walking to a friend's house. The gentleman's name was Wally Nelson, who lived about 2 miles away. Now, she nearly made this trip. She actually ended up being 15 feet from his door until she collapsed from hypothermia. Over the course of 6 hours, her body became completely frozen as she lied still in the snow, negative 22-degree temperatures. Now, Wally found her that following morning lying in the snow at 7 a.m. She was so frozen he had to load her diagonally into his car and drive her to Boston Hospital. Now, one of the nurses there, Nurse Dorothy Killian, was on record in saying she said she was shocked. Her face was completely white, just this ashen death look. They hooked her up to the monitor, getting barely a heartbeat. Severely frostbitten, her blackened legs wouldn't move or bend, and a hypodermic needle couldn't even penetrate her skin. Wow. Doctors assessed that even if she could survive, she would likely have brain damage and her legs would need to be amputated. The lead doctor on the scene, Dr. George Sather, said she was, quote, just like a piece of meat out of a deep freeze. They wrapped her in an electric blanket and she slowly began to thaw. Now, after 2 hours, her body went into violent convulsions. She wasn't through the woods yet. There was hope, but brain damage was still a possibility. Then Jean regained consciousness and saw her family standing around her. 49 days later, doctors weren't able to explain how this all happened and how Jean Hillard walked out of the hospital, having made a complete recovery with no permanent damage from the event. I'm Paul on behalf of Graveyard Shift, and this has been a story of how a woman seemingly survived being frozen to death.